Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh či čang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang hưn mdah kơ tơlơi kơnuk kơna čih hlăm Facebook mdah hlăm trang Bản Sắc Chữ Quynh. Ñu čih snei hlăm tơlơi Yuan ñu lĕ khởi tố bị can Y Pô Mlô về hành vi vi phạm phá hoại chính sách đoàn kết. Snăn anăk đe drei hăng Yuan anăn hlăm tơlơi ƀuôn mei ñu lĕ anăn Yuan thê đe mgah. Si thâo djŏ đoàn kết. Yơh. Yuan drei, Yuan anăn. Ñu pia anăn, ñu dôk ƀơi ia ksĭ, anăk đe drei dôk ƀơi čư̆ siăng. Snăn ñu čih lơ 13, ñu čih ngày 13 tháng 8 năm 2024, Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án phá hoại chính sách đoàn kết. Snăn ñu čih, xảy ra tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, theo quy định tại điều 116 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quyết định khởi tố bị can, đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam ñu pia, và lệnh khám xét nơi ở đối với Y Pô Mlô, thường gọi là Ama Thơi, Aê Đa Mi, sinh năm 1961, trú Buôn Vích, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Các quyết định lệnh nói trên đều đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê chuẩn. Snăn ñu čih tơgŭ anai, snei, qua xác minh điều tra ban đầu xác định, trước đây Y Pô Mlô từng có quá khứ nhận chỉ đạo của đối tượng Y Mut Mlô, Phunrô Lưu Vong ở Mỹ, hiện đã bị tuyên phạt 11 năm tù về tội khủng bố. Tức là tin ñu, hình như là ngày 16 tháng 1, ñu pia, ra tòa lưu động những người vắng mặt msĕ si Y Quynh, ƀing lăm mùa ma năm čô. Để phá hoại, để hoạt động chống đối chính quyền, Tui đã được các cấp chính quyền nhiều lần giáo dục, nhắc nhở, kiểm điểm trước quần chúng nhân dân, nhưng Y Pô Mlô, Y Pô không thay đổi nhận thức. Từ năm 2023 đến nay, Y Pô Mlô tiếp tục chủ động thông qua tài khoản Facebook đã có hành vi liên lạc, tuyên truyền, chỉ đạo hoạt động của các đối tượng Phunrô như Alurimin, đây, bé Alurimin đây, Thanh Y Ban, Y Pher Hđuê ở Thái Lan. Sau đó Y Pô tuyên truyền hoạt động Phunrô cho các đối tượng khác trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk để thực hiện hoạt động. Y Pô Mlô đã trực tiếp gặp gỡ, liên lạc, trao đổi qua điện thoại di động, gửi nhắn thông tin qua không gian mạng, thu thập các thông tin trong nước, báo cáo ra bên ngoài theo chỉ đạo hướng dẫn của Phunrô Lưu Vong ở Thái Lan. Quá trình khám xét nơi ở của Y Pô Mlô, cơ quan an ninh điều tra đã thu được nhiều tài liệu, chứng cứ liên quan đến vụ án. Snăn ñu čih, tơlơi anai kâo ƀu hmâo tŭ ư ôh. Tơlơi ñu čih anai ayŏng amai adơi. Yua dah ñu čih snei anăn, anăk đe drei anăn ñu pia tăk kơ tơlơi FULRO anăn. Đang lĕ ra anăk Đêga drei pia anăn, drei ƀuah, drei dâo tơlơi anai. Si dâo tơlơi anai. Ñu kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆ng Hà Nội dih, ñu trŭn rai ti lăn dap kngư Tây Nguyên drei. Ñu tiŏ bi mdjiê dŭn ai drei, mĭt wa drei, amĭ ama drei, mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ anai, wơ̆t kơ anai msĕ msĕ mơh. Snăn tơlơi ñu blŭ tơ anai. Kâo ƀu tŭ ư ôh, kơ dah tơlơi ñu blŭ ñu kčŭt. Tơlơi ñu blŭ ñu duah tơlơi bi mdjiê, tơlơi ñu blŭ ñu duah tơlơi ktrŏ kơ tơlơi Y Pô Mlô anai. Ƀiădah Y Pô Mlô anai, adŭng kâo kĭn thâo, mta kâo kĭn thâo, djŏ kâo mâo hngah, djŏ kâo anăn ôh, kâo ƀu thâo krăl ôh gơ̆. Ƀiădah lač gơ̆ kết nối phung mei dôk ti ala Thái Lan anai msĕ si kâo, leh anăn Y Thanh Y Ban, leh anăn Y Pher. Ƀiădah hlăm trang an ninh ñu lač. Ƀiădah anăn ih ƀu mâo Y Pher ôh, kâo Y Thanh đôč. Snăn kâo tŏm ngă dih mơh YouTube, Krông Hing Ƀuôn Kâo. Anai hĭn kâo ƀu yua ôh, kâo brơi sa čô dŏ ti Canada yua laih. Ƀiădah kâo yua Facebook, ăt krông hing ƀôn kâo mơ̆n. Snăn tơlơi kơnuk kơna čih snei ƀu djơ̆ ôh. Mơi ƀu hmâo chống phá, mơi ƀu hmâo ngă sat kơ ñu ôh. Ñu ngă sat kơ drơi. Mơ̆ng êlâo kơ thŭn 1975 truh anai hĭn. Ñu djai met wa khua mduôn ƀôn sang drơi, kă dơ̆ng kơ jih, kă dơ̆ng dring sang jih. Ñu čăm, ñu tuar hăng ñu pia hăng thŏng, hăng gơgă. Msĕ si Ea Kaliber anai hĭn ñu pia anŭn khu du lịch sinh thái. Ti anôk Thác Ly, ƀuôn Khít, Sông Hinh, Phú Yên. Tơdang anŭn ñu djai met wa, amĭ ama, tuan ai mơi phŭn dô. Čăm ƀing theng kơnua laih mă ruai, mă dơm sao, mă thŏng rač gơ̆, pruih hră mač, pruih hra, laih anŭn ƀing kơnap gơ̆ hrăp laih ñu dlăm gơ̆, hlăm mơjŭ ƀơi ñu pia anŭn, ƀơi đê mơi pia, đê Phú Yên mơi pia anŭn, drai kơdâo anŭn. Snăn yơh, kơnuk kơna. Ñu bi mtluă mă, ñu bi mjing mă kơ tơlơi anai. Ƀiădah jih jang bruă, drơi ƀu hmâo sa mta huĭ ôh. Drơi ƀu hmâo soh ôh, drơi pô lăn. Drơi anăk Êđê, dŏ tơla dăp ngư Tây Nguyên, ñu trŭn hrơi mơ̆ng thŭn 1975. Brô anai ai mlan 2 mlan 3. Snăn ñu duah nač bi mdjai met wa khua mduôn ƀôn sang drơi. Mơ̆ng anŭn truh kơ anai, gah truh kơ anai. Anai hĭn, ñu laĭ drơi vi phạm pháp luật ñu. Đối với kâo, kâo ƀu hmâo huĭ ôh tơlơi vi phạm pháp luật ñu, kâo dŏ tơ, tơ pia ala dăp ngư Tây Nguyên, kâo čang huĭ, kâo dŏ ala Thái Lan, kâo ƀu huĭ ôh. Kâo có quyền, ñu pia lên tiếng, kâo có quyền đấu tranh, kâo có quyền, ñu pia anŭn, phản phát, ñu pia anŭn, phản bác lại những gì mà cộng sản vừa đăng lên trên Facebook, kâo có quyền, ñu pia anŭn, phản đối kơ bruă ñu ngă. Snăn anăk Đêga drơi, ih đăm huĭ ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn, kơ tơlơi ñu duah bi mdjai amĭ ama drơi, duah bi mdjai drơi, hăng tơlơi ñu kơčŭt kơdră drơi. Ñu tŭm čih hlăm kâo ñu laĭ kâo vi phạm trang mạng. Si ngă kâo thâo vi phạm trang mạng? Trang mạng lĕ arăng chia sẻ tơlơi ñu pia ênguôt, wơ̆t kơ tơlơi mơak, wơ̆t kơ tơlơi arăng tơjuă ngă sat. Snăn ayŏng amai adơi. Kơnuk kơna anai ƀu sui lŏ ôh, kâo mĭn. Tui si kâo ƀuh laih rơnŭk anai. Phung Campuchia ăt ur driâo mơ̆n ti ala čar Nhật dih. Čang mă wĭt, ñu pia đảo ñu pô. Laih Yuăn ñu pô, kĭn tŭ ư mơ̆n chế độ Cộng sản Việt Nam anai. Snăn drơi ƀuh tơlơi kơnuk kơna Cộng sản anai. Ti quốc tế, msĕ mơ̆n, ñu vi phạm ñu pia nhân quyền, ñu vi phạm ñu pia anŭn tôn giáo, arăng kă ñu, ñu pia anŭn CPC. Arăng kă ñu hlăm tơlơi blư̆ mnia, ñu čang brơi kơnuk kơna Mi công nhận ñu, ñu pia kinh tế đĭ kơyar, ƀiădah jih jang bruă anŭn tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Snăn ih lăng yơh mrô anai, hrơi 20, lơ 20 mlan 7 thŭn 2023, 24 mơdih anŭn. Ñu nao mă Y Jui, nai Y Jui hăng Kpă Čul. Brô 1 mông krah guah ưm. Yuăn ñu pia anŭn 1 giờ 30 sáng, ñu bắt cóc, ƀiădah Y Jui ka ƀuh kơ wĭt ôh anai hĭn. Snăn jih jang bruă, ƀiădah anai ñu lŏ mă, hrơi 13, mlan 8, Yuăn pia ngày 13 tháng 8 năm 2024, lŏ ñu lŏ mă mơ̆n. Msĕ si Y Pŏk Mlô. Ñu laĭ anŭn tội, vì tội gơ̆ anŭn, vi phạm ñu đa phá hoại chính sách đoàn kết. Mơi hăng ñu ƀu hmâo đoàn kết ôh ayŏng amai adơi. Drơi hăng ñu lŏn mthê, Yuăn mthê đêm gah. Yuăn dŏ ƀơi ia kơsĭ, anăk Đê dŏ hlăm čư̆ siăng dăp ngư. Ñu mdjai amĭ ama khua ƀôn, ñu djai aduôn ai drơi, mă lŏn ah čuah ga drơi. Ƀiădah anai brơi drơi đup gưt ñu. Ñu drơi ƀu đup gưt ñu, ñu duah tơlơi pơmdjai drơi, duah mơneč mdjai drơi. Snăn msĕ si lĕ lăn lăm, wơ̆t ih anai ih lương lu pô mkăn. Ñu pia kơnuk kơna dŏ kơ tlôn ñu, hỗ trợ ñu, kơ bruă kơ tơlơi ñu, tơjuă ngă sat anăk Đêga dăp ngư drơi. Snăn kâo laĭ ñu mluk wơ̆t kơ Hồng Phượng anŭn. Jih jang anăk Đêga drei mă bruă kơ Yuăn. Ñu laĭ mâo trình độ văn hóa, djơ̆ ôh, mâo trình độ ôh ayŏng amai adơi. Tơdah mâo trình độ ñu mâo mă bruă kơ Yuăn ôh. Mă bruă kơ arăng ôh, mă bruă kơ ñu pô. Anŭn yơh phung mâo trình độ. Msĕ si mơi anai ñu mưč pơ mâo trình độ văn hóa, mâo hrăm hră mơar ôh. Ƀiădah mơi thâo mơ̆ đŏk tơlơi Yuăn. Mơi mơ̆ čang ôh hrăm chế độ ñu pia anŭn. Kơ chế độ cộng sản, mơi či hrăm ôh. Kơnuih ană kơnam kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, mơi ƀu čang ôh. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu sŏ mơi pô. Snăn mơi ƀu čang ôh. Mơi kơgir. Mơnuih thâo mĭn, ñu mâo kơ ñu hrăm ôh. Yuăn pia chất xám. Ñu mâo mơ̆ng amĭ ñu kiăng. Phung hrăm mă anŭn, phung mluk. Msĕ si đa lan lăm mluk yơh anŭn. Tơdah ñu thâo săng. Ñu mâo mă bruă kơ Yuăn ôh. Ñu mă bruă anăk Đêga dăp ngư drei tơ ala Tây Nguyên. Snăn yơh. Lăm jih jang tơlơi blŭ anai, lăm jih jang tơlơi ngă, phung kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Ñu mplư, ñu ƀuăn rơ̆ng, brơi kơ grat, brơi prăk biang, brơi pơk sang teh dâo kơ Rơlan Lâm, kơ Y Lương, pơ ƀôn sang drei. Vùng sâu vùng xa Yuăn laĭ. Mâo laih kă cơ sở hạ tầng cầu cống, bệnh viện, nhà trường, là nơi giải trí, vui chơi giải trí mâo laih kă. Snăn tơlơi xóa đói giảm nghèo, ka ƀu mâo ôh. Brơi mă 50 triệu đôč, brơi drei tra boh sang. Ñu pia cấp 4. Dưi mơ̆ hĕ. Ƀôn sang hĕ, dưi mơ̆ hĕ, ƀu dưi ôh. Snăn ƀôn sang drei anai hĭn, kơ tơlơi xóa nhà tạm, brơi 50, hlăm anŭn prăk kơ rơtuh triệu. Hlăm anŭn mâo prăk ôh, lŏ kơ thế chấp. Ñu pia sổ đỏ lŏn sang anŭn kơ kơnuk kơna Yuăn. Snăn tơlơi mơneč kơnuk kơna Yuăn, ñu laĭ ih, ñu brơi lĕ pơk sang ih. Tơdah ih mâo tloh tla nơ ñu, ñu mă tơ sang tơ pơk ih, ñu duah lăn pơmdjai ih. Yuăn pia anŭn ñu cắt cổ ih anŭn ih ƀu thâo mơ̆. Anŭn anăk Đêga drei mluk. Mluk tui hlue Yuăn, mluk mơ̆ săp Yuăn, mluk ủng hộ Yuăn, mluk tui tlôn Yuăn, mâo ủng hộ ôh bruă đê. Snăn mơ̆ jih jang ayŏng adơi drei. Tơlơi mơi ngă anai ñu laĭ kơnuk kơna mă mơi, čăm mơi, mdjai mơi. Djơ̆ mơ̆ drei mâo mâo čar ôh, drei mâo mâo khua ôh, drei ngă mă. Tơdah drei ƀu ngă ôh, hlơi pô ngă. Ih anai mă bruă kơnuk kơna Thái anai mă bruă ngă mưn anŭn. Mơdah Việt Nam dih. Ih anai mă bruă ôh. Tlam ih mâo mă prăk. Guah ih anai mă bruă tlam kơ ih mâo prăk. Mơdah ih mă bruă sa mlan. Kŏ mlan ih mă bruă. Laih anŭn ih nuč mlan, jih mlan, tơnăn ih pha prăk ih. Snăn kơ ih mâo prăk snăn mơ̆. Drei săn asei mlei. Tơdah jih jang phung hmei tơ anai. Tơdah Aê Diê ñu ƀu brơi ôh tơlơi mơi hơdip, ñu brơi pô mơi, ñu pia wơ̆t ƀôn lăm ta Aê Diê ñu. Mâo pô mkăn lŏ, dŏ rŭ kơdơ̆ng. Msĕ si êlâo phŭn dô, Y Pham Êñuôl. Y Pham Êñuôl, msĕ si ñu êgao laih. Laih truh kơ Sơrkơ, Sơrkơ êgao laih, laih pô, Y Bút, Y Duen. Yơh. Laih anŭn jih jang ayŏng adơi dŏ tar Mi dih, msĕ si drei ƀuh. Y Duen pô mă bruă. Laih anŭn čar Thái mâo hai dua tlâo čô. Ƀiădah tơ čar Thái dih dŏ mơi đuaĭ tơ čar Thái anai lĕ mâo pô mkăn lŏ mă bruă. Mơ̆n tơi lŏ. Anai amĭ ama mơi dơi ñu anai. Ayŏng adơi dih pĭt kơyâo. Mâo pơdơi mâo huĭ ôh. Ƀôn sang drei lu. Ih đăm huĭ ôh tơlơi krư̆ kơđăl, tơlơi djai. Ih huĭ hrơi adai kơnăk kơčô ih kơnăp ñai. Ñu mâo ƀu djai jih ôh. Ñu đăm ƀu djai jih msĕ si Myanmar anai ngŭ jih ƀôn sang ñu. Či ñu kơnuk kơna kông Myanmar či dưi ngă, snăn mơ̆. Drei kơ ngŭ sa blư̆ ƀôn sang. Čang či drei mă wĭt lŏn ala drei. Hmam mdê drei, djuh ia drei. Tơ anŭn kơnuk kơna tơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh brơi mdih kâo čih hră ñu pia sơ yếu lý lịch, kâo čang brơi jih jang phung tham gia mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ anai. Čang brơi drei thâo. Anŭn kơnuk kơna ñu, ñu čih ñu laĭ tơ anai đăm tŭ săp mơsơn ôh, mplư. Duah prăk biang djơ̆ ôh, ñu ăt čih mơ̆. Ñu pia lý lịch ih, ih anăk hlơi, pô anăn ih, ti ƀôn ih dŏ hlơi anăk ih. Anŭn bruă ih ngă, anŭn sŏ, tơlơi sŏ ih, ñu ƀu čih laih. Snăn tơlơi anŭn ñu djă, čang brơi jih jang anăk Đêga drei djă, truh hrơi adai mâo lŏn čar, tơdah ih mâo ƀuh ôh. Arăng tui duah, mơ̆ng dlông tui duah ƀu gŭ, arăng sa ƀuh anăk kơčô ih, anăk kơčô ih, ñu pia yua hưởng lợi kơ tơlơi bruă ih, pô săn asei mlei anŭn. Snăn Jrai New Free, čih mdei mông čih laih, bơni laĭ jăk lu. Kơ ih pô chia sẻ Yuăn pia. Laih anŭn bình luận lăm jih jang tơlơi blŭ, mơnah num nap, mơdah ka num nap ôh. Snăn kâo bơni jăk lu.